Ukunqunyanyiswa konobhala jikelele we-ANC uAce kwanokusweleka ngesiquphe kwesekela lakhe uJesse Duarte kuvule ikroba kule ofisi injiniya lombutho. Unongqowa uPaul Mashatile usabambile kuzo zibini ezikhundla. I-ANC eMpuma Koloni ifuna kwengezwe omnye usekela nobhala ukwehlisa umthwalo womsebenzi kule ofisi. Omnye usekela nobhala uza kujonga nomsebenzi wale ofisi ngelixa omnye za kujonga namaphondo. Eliqela kweliphondo lithi liza kuqhuba nesiphakamiso salo belisenze kwinkomfa yomgaqo-nkqubo walombutho wokuba amalungu onke ombutho ibe ngawa avotela inkokheli ingabi ngabathunywa kwinkomfa. The delegates are capable of changing the mandate of the branch general meeting on the persuasion of other people and other subjective and objective elements in the road towards the national conference. Lombutho kweliphondo uza kuba nabona bathunywa baninzi kule nkomfa ulandele emva kwephondo lokwaZulu Natal. Iphondo laseMpuma Koloni liphakamisa ukuba umongameli uCyril Ramaphosa makaphinde onyule kwisikhundla sakhe sobumongameli. Ngelixa liphakamiswe nguSihlalo walombutho nenkulu baphathiswa uOscar Mabuyane kwisikhundla sikasekela mongameli. Akukacaci ukuba eliphondo liza kumxhasa wayesakuba nguSihlalo uPhumulo Maswale ogaqele isikhundla sikanobhala jikelele. Eliphondo lithi liza kuxhasa umuntu osemtsha kwesisikhundla. Kwindaba ze SABC ndingumcebisi ngqina ndiseMondi.